Hello students, how are you? I hope you all are fine and you are doing your notebook work and you have completed your notebook. Some students are sending their work on the WhatsApp, others I am not getting any response from the other students. It is compulsory for all to complete your notebook. And I think as you all are acquainted with your essay 1 syllabus, if there is any doubt, then I will take your online session tomorrow, and tomorrow you can take your queries. I will tell you about your essay 1 pattern. I will tell you about how I will take your viva and about your attendance, what criteria we should follow for your marks in the essay 1 exam. So please, attendance is compulsory. Attendance is compulsory in the online session, so please come on in online session tomorrow. Please come with your online session. Now today I am going to start the next topic of the electronic spreadsheet, that is the cell reference. What is the cell reference? I think इससे पहले का आपको clear है. If it is clear, then you can understand this. What is the cell reference? But your electronic spreadsheet is not a major task. It's a very easy things which you have already done in the MS Excel. So just we are repeating these things. It's so much easy for you. We have done some how we can add, how we can delete, how we can insert, how we can do edit, and plus how we can use some inbuilt function, sum function, a difference function, multiply function, minimum function, maximum function, sort functions, which I told you in my last week video. And today we are going to start the cell reference. In cell reference, there are the three types of the reference which we can use in the MS Excel sheet. That is the relative reference. Relative means relative. Same वैसा ही. अगर हम कोई एक cell ले रहे हैं, we are taking a cell in which we are using a sum function. ये one row है. One row, and this is the second row. This is A, this is B. 2, 3, 4, 5. And here I am using the sum function, and in which I am using the cell value, that is A1 to B1. सम फंक्शन यूज किया, A1 की वैल्यू 2 है और B1 की वैल्यू 3 है. इट विल एड ऑन दिस 2 plus 3, its answer will be 5. As I will press the enter, then it will gives the answer, that will be the 5. अब मैं क्या कर रही हूँ, when we will do the copy and paste this function, आपको इस सेल पर जाना है, राइट क्लिक करना है, then you will click on the copy button, and then you will come here, then again right click, then you will click on paste. But paste में भी आपके पास options आती हैं कि जब आप पेस्ट करते हो 1 2 3, 1 2 3 मीन्स सेम नंबर ही पेस्ट करना है. एक ऑप्शन आती है FX ऑप्शन. You will use FX. FX means we are pasting the formula. When you will click on this, right click on this, and you will click on the paste option, then you will use function pasting option. जैसे ही आप पेस्ट करोगे तो यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी 9. और अगर आप ऊपर फार्मूला बार में इसकी वैल्यू देखोगे, that will be the equal to formula will be sum, and automatically it has changed its value, that is A2 to B2. ऊपर A1 और B1 था, ऑटोमेटिकली नेक्स्ट सेल में उसने A2 और B2 ले लिया विद रेफरेंस टू द प्रीवियस वैल्यू. प्रीवियस वैल्यू को देखकर उसने इसमें ऑटोमेटिकली चेंज कर दिया. उसने उसका सेम रिलेटिव क्रिएट कर दिया, उसका एक रेफरेंस क्रिएट कर दिया ऊपर वाले सेल्स को देखकर. तो दिस इज द एग्जांपल ऑफ द रिलेटिव रेफरेंस. सिंपल वी आर यूजिंग सम A1 to B1 or copy and pasting. Then in next cell, when we are pasting the formula, it will automatically change to A2 to B2. ऐसे नेक्स्ट सेल में क्या हो जाएगा, सम A3 to B3. फर्स्ट का रेफरेंस ले रहा है, उसके अकॉर्डिंगली नेक्स्ट सेल, उसके अकॉर्डिंगली नेक्स्ट सेल. सो दीज सेल्स आर ऑटोमेटिकली changing. This is the example of the relative reference. Next, there is the absolute reference. अगर हमें कॉपी पेस्ट ही करना है और कॉपी पेस्ट करते वक्त कुछ सेल की वैल्यू चेंज करनी है और कुछ सेल की वैल्यू चेंज नहीं करनी.
तो हमें जिस सेल की वैल्यू चेंज नहीं करनी उसके आगे हम डॉलर साइन अप्लाई कर देंगे, तो उस सेल की वैल्यू चेंज नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल two, three, five, six. This is one row, this is second row, this is A column, this is B column. I am using here sum A1 plus A1 plus B1 sorry, I am taking it 2, this is 1, this is 1, this is 2, this is 3, and I am taking here I am taking example of charity 5। तो चैरिटी की वैल्यू किस में पड़ी है 5, B1 के अंदर। तो अब मैं यहाँ पर सम कर रही हूँ A2 प्लस B2। A2 से तो ये पिक करेगा ये 2 वैल्यू, B2 से ये पिक करेगा दिस 3 वैल्यू, और मुझे इसकी वैल्यू सेम रखनी है B1 सेल की। तो आई विल यूज $B $1। B1 में B के आगे भी डॉलर लगेगा, 1 के आगे भी डॉलर लगेगा। और अब जब आप इसको एंटर प्रेस करेंगे तो आंसर क्या आएगा 3 + 2 5, 5 + 5 10। तो आंसर व्हेन यू विल प्रेस द एंटर देन आंसर विल बी द 10। अब मैं दोबारा इस फॉर्मूले को कॉपी किया और यहाँ पर मैंने पेस्ट किया, तो ये क्या लेगा उसको A2 B2 लिया था, ऑटोमेटिकली A3 प्लस B3 प्लस B1 की वैल्यू मैंने डॉलर में लिखी थी, वो चेंज नहीं होगी। इट विल टेक $B $1। तो आंसर विल बी 5 + 6 दैट विल बी 11, 11 + 5 दैट विल बी 16, दैट विल बी 16। जिसकी वैल्यू आपको चेंज नहीं करनी, जब आप फार्मूले को कॉपी पेस्ट कर रहे हो तो उस सेल नंबर के, उस सेल एड्रेस के आगे यू हैव टू अप्लाई द डॉलर साइन। फॉर एग्जाम्पल B1 की वैल्यू मुझे चेंज नहीं करनी थी, देन आई एम अप्लाइंग द डॉलर साइन बिफोर B and before 1, and whenever it will see there is a dollar sign, then Excel will not change this thing. This is all about the absolute reference. Just have a look on it. Now I think it is clear to you what is the relative reference, जिसमें सेल वैल्यूज कॉपी पेस्टिंग करते वक्त ऑटोमेटिकली चेंज होती है विद रेफरेंस टू द प्रीवियस वैल्यू, और एब्सोल्यूट रेफरेंस में भी चेंज होती है, बट कुछ सेल्स जिसके हम चेंज नहीं करना चाहते वी विल अप्लाई द डॉलर साइन ऑल्सो। मिक्स्ड जिसमें हम दोनों चीज़ें यूज़ करते हैं, रिलेटिव प्लस एब्सोल्यूट। अभी मैंने ये एग्जांपल दिया, यहाँ पे हमने क्या यूज़ किया था A2 प्लस B2 प्लस $B $1। तो $B और $1 ये तो किसका एग्जांपल था एब्सोल्यूट का, और ये किसका था रेफरेंस का, क्योंकि इसमें A2 से A3 प्लस B3 वैल्यू हो रही थी, बट $B and $1 की वैल्यू एज इट इज सेम थी। So this is an example of relative plus absolute. So this is known as the mixed reference, in which we are using relative plus absolute. Okay, फिर भी if you are having any doubt, I will clear it in my practical session. So please come with me for my practical session for clearing this concept, cell references.
Hello students. Now today we are starting our chapter 13 using cell references. In the cell references there are two types of the references, relative reference and the absolute reference. First I am going to tell you about the relative reference with the same table which we have used in my last week videos. In my last week videos we have made this table, weekly expenses with the items Monday sale, Tuesday sale, Wednesday sale, and then the total sale. We are counting the total sale through a function, that is the sum function, which we have used here. I am deleting this and we are using this, and in the upper part, in the function, in this box, you can see the function which we have used here to calculate the total of the sale Monday, Tuesday and Wednesday. We have used the function with the equal to sign, then sum function, and then we have used the range, that is B3 to D3. And similarly we want to calculate the total of all the items, cold drinks, milk, transport, stationery and biscuits, and we can if we want to use the same cell numbers from B3 to D3, B4 to D4, B5 to D5, B6 to D6, similar cell numbers we want, similar cell addresses we want to use, then we can copy this formula and we can paste this formula, then it will automatically reuse these cell numbers. For example, here I have used is equal to sum B3 to D3. Now I am right clicking, I am clicked here and right click here, and you can see there is a copy option. I am using this copy option, but it will copy the formula here. If we want to paste the formula, then I have used the copy, and in the next cell again right click and you have to use the paste option. Paste, if you will use this 1 2 3, it will paste the same value, but if you want to paste the function, then we will use the fx. Then I am clicking fx, it will use the fx function, but according to that function, इस फंक्शन में हमने इसके सामने वाले ये 3 सेल्स यूज किए थे, B3 to D3. In this cell, when I will paste it, it will automatically use this cell B4 to D6. I am pasting this. Click. Now again copy. Again I am right click, pasting the formula. This, you can see this. Pasting. Here it is showing the date because I have set it format as a date. So I am changing its format. Right click, format cell, and I will use general and OK. As I make it general, its number is showing it. Again right click, copy, and then paste it next cell. I think this is clear to you. In this we are using the same function, we are pasting the functions, but it is automatically changing the relative cell addresses B3 to D3, B3 to D3, you mean B4 to D4, B5 to D5, and this is the example of the relative reference. Whenever we are copying and pasting the formula, it will automatically taking the reference of the upper cell, and it is changing the cell addresses in the when it is pasting the formula. So this is an example of the relative reference, जिसमें वो ऑटो कॉपी पेस्ट करते वक्त जब ऑटोमेटिकली फार्मूले के अंदर वो चेंज कर लेता है ऊपर वाले फार्मूले का रेफरेंस देखकर, that is the example of the relative reference. Now let's come with the other example in which we will do the absolute reference. For that I am using this table I have made, that is in sheet 2, this table.
Now I have made this table in which I have taken the incentive percentage, that is 10%. What is incentive percentage? For example, when you are working in a shop, तो जितनी भी आप सेल करोगे उसका 10% आपको एक्स्ट्रा मिलेगा, that is the incentive percentage. So I have taken an example of the month January, February, March, April, May, June, and the sales is this. इस मंथ्स के अंदर ये सेल्स है एंड दीज आर द एक्सपेंसेस, उस मंथ्स के ये एक्सपेंसेस हैं. हियर आई हैव टू कैलकुलेट द incentive amount which I have already calculated. In this I am using the absolute reference. In the absolute reference we will use that cell addresses that we don't want to change. जब हम कॉपी पेस्ट भी कर रहे हो बट कुछ सेल एड्रेसेस को हम चेंज नहीं करना चाहते, सेम एड्रेस लेना चाहते हैं, देन वी विल यूज़ द एब्सोल्यूट रेफरेंस. फॉर एग्जाम्पल आई एम काउंटिंग द इंसेंटिव अमाउंट, दैट इज़ दिस. इंसेंटिव अमाउंट्स हम कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं कि मान लो मैंने 1000 की सेल की, तो 1000 पर मेरा इंसेंटिव्स क्या है, 10% ऑफ द सेल. सो आई एम कैलकुलेटिंग हेयर इंसेंटिव अमाउंट. तो हम कितना कैलकुलेट करेंगे कि मेरा 1000, इफ़ माई सेल इज़ 1000 देन व्हाट विल बी माई इंसेंटिव अमाउंट. तो वी विल कैलकुलेट इट बाय मल्टीप्लाइंग द 1000 with the 10%. So this is the method. But whenever we are calculating the incentive amounts of the February, March, April, May, June, incentive percentage are same, that is 10%. That should not be changed. तो हम इसको तो relative, इसको हम बनाएंगे absolute reference. और जो यहाँ से sales उठाएंगे कि पहले B5 फिर B6 then B7 then B8, these are the absolute reference. So I am applying here formula that is equal to, you can see in this formula bar I have used is equal to, I have used B5. B5 is the sale of the January. Then I have taken the sale of the January, that is the B5, that is 1000, that is written in the cell address, that is B and 5. Then I am multiplying this sale with this 10%. 10%, whenever we will take it 10%, it will automatically take it 10 by 100, because जब भी हम percentage value लेते हैं तो 10 by 100. So here I am calculating the incentive amounts by using this formula is equal to B5 multiply में D2. But if we don't want to change the value of the D2, we want it take as an absolute reference, then D के आगे भी आपको डॉलर साइन लगाना है and 2 के आगे भी आपको डॉलर साइन लगाना है. So whenever you will copy this formula, ये वाली values तो change होंगी but this value will be as it is, that value will not be changed. So this is an example of the absolute reference. Now this I have taken, now I am copying this formula, and now I am pasting this into the lower cell, copying this form. You can see I am pasting this. अब देखिए इसके अंदर क्या फार्मूला लिया, B5 से B6 वैल्यू तो एज इट इज़ हो गई है, वो तो अकॉर्डिंग टू रिलेटिव रेफरेंस इट इज़ चेंज. पहले B5 थी अब B6 हो गया, बट यहाँ D2 का एज इट इज़ D2 ही है. दिस इज़ द एब्सोल्यूट रेफरेंस, क्योंकि D के आगे भी डॉलर साइन है, 2 के आगे भी डॉलर साइन है. सो दिस विल बी सेम. सिमिलरली अगेन कॉपी एंड अगेन पेस्टिंग इन द लोअर सेल. Now this is again change, B7 is change but D2 जो 10% हमेशा सेम लेना है, that value is not going to be changed. So this is an example of the absolute reference. अब in this formula B7 हम as it is use कर रहे हैं, जो change हो रहा है, जिसकी value change हो रही है, this is the absolute reference. Sorry, this is the relative reference, and D2 की वैल्यू जो चेंज नहीं हो रही है, दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ द relative reference. दिस कंप्लीट फार्मूला इज एन एग्जाम्पल ऑफ द मिक्स्ड रेफरेंस, जिसमें एब्सोल्यूट रेफरेंस भी यूज़ हो रहा है और relative reference भी यूज़ हो रहा है. सो दिस इज एन ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ द
mixed reference. I think this is clear to you. That's how we can calculate the relative. Now I think this topic is clear to you, that how we can use the relative reference and how we can use the absolute reference and what is the formula of the mixed reference. There is the another thing that is given in your book about the mixed formula. One more example. In this they are calculating the actual expenses. Here I am making the new column with the name actual expenses. Actual expenses. In this actual expenses they have used the formula. One more thing they have taken, that is the charity amount, that I am writing here. Charity amount, that is taken 50. Okay, तो actual expense, what will be the actual expense? क्योंकि चैरिटी को हम एक्सपेंसेस में काउंट नहीं करते. हेयर वी हैव कैलकुलेट द एक्सपेंसेस, दैट इज़ द 200. उसमें से हम चैरिटी का अमाउंट माइनस कर देंगे, देन वी विल गेट द एक्चुअल एक्सपेंसेस हेयर. तो चैरिटी अकाउंट इज रिटन. व्हाट इज द सेल नंबर ऑफ द चैरिटी अकाउंट expenses, that is the C5. So here I am using the formula is equal to C5. C5 माइनस चैरिटी अमाउंट मेरा क्या है 50, जो हमेशा एज इट इज़ रहना है वो C1 के अंदर है. देन आई एम टेकिंग $1 and enter, that is 150. Now I am copying this and I am pasting it here, pasting the formula. You can see it is 50. Then again pasting this, you can see it is 250. मतलब 200 में से 50 माइनस हुआ 150, 100 में से माइनस हुआ 50, 300 में से 50 माइनस हुआ 250. तो this is the relative reference that is changing. This cell value is changing, but this C1 value is not changing. So this is the absolute reference. So we are using here the combination of the relative reference plus the absolute reference. I think this is clear to all of you how we can use this formula. And in your book it is written here, that is $C5 minus में $2. You can also write like this. अगर आपने C5 से पहले डॉलर लगाया, it means it will act as a relative reference, और सेल नंबर से पहले डॉलर लगाया देन इट विल ऑल्सो एक्ट एज अ एब्सोल्यूट रेफरेंस. जो आपके बुक में दिया वैसे भी यूज़ कर सकते हो मिक्स्ड रेफरेंस का फार्मूला, एंड विच आई हैव टोल्ड यू हेयर यू कैन यूज़ इट लाइक दिस ऑल्सो. इट इज़ अप टू यू. So I think this is clear to you, and in my next week video we will do the how we can insert a chart in a spreadsheet. I will tell you, and I will send you the question answer of these 2 chapters in my next video, that which you have to written in your book. And tomorrow I will take your live class also for your queries. जो भी आपकी queries हैं एग्ज़ाम से related, और आपका वाइवा कैसे होगा, आपके टेस्ट कैसे लेने हैं, that I will tell you the schedule, and according to that we will move from the next week. Clearly I will send you the reference, and please give your attendance and please be online at the time of your period. Thank you and have a nice day.